E quei bi dad esser suenter aschi in liung temps finalmein anavos el studio da Minisguard. Ciao ensemen. Io sperel è che vus hagies giu bialas vacanzas d'estat e che vus hagies puspei saviu semotivar in tec per entscheiver el niev onn da scola. Oz ei in special di. Vess saviu? Ei el di internaziunal Overshoot Day. Over what? Quei ei buca forsa ina fiasta ni ina telezi ni X schi firau, ei in di che fan da enzatgei ch'ei buc schi flot. Numnadamein che nus vein cul di dad oz schon druvau tut las resursas che nies planet vegn da producir enteifer in onn. Ok, quei tuna tot forsa un empau complicau. Nos planet prodüa minch'an üna tscherta quantited da resursas. Per exaimpel, minch'an naschen novs peschs in nos lejs. Nus vain sfrütta chi crescha vi dals bös-chs e las plantas creschan minch'an, uschè cha nus vain laina per fabricher chesas o per fer fö. E tot quai, peschs, fritgs, lenna e massa autras caussas che creschan sin nies planet, tot quai ei resursas. Vus es metter avon quei scheia. Quei cau ei nossa mini-stizun studio. Tot quai ein las resursas che stattan a disposiziun a mi e mes collegas da team per entir onn. L'entschatta digl onn ein las crunas pleinas cun bunas caussas. Sco quei cheu per exempel. Jau e mes collegas da team, nus vessen oz da mirar che tot quei tongia per entir onn. Aber Che bien. Aber uss vegns uost. Havein schon druvau aschi bia resursas che la stizun ei vita. In quist lej vivan milli peschs e minch'an naschan 200 peschins nouvs. Quei vuol dir per nus umens cha pudains pes-cher minch'an 200 peschs e la populaziun restess adüna istess granda. Sche tgnains aint quista regla, vains per adüna peschs in nos lej. Uossa pudains però esser ün po pü egoistic e pes-cher minch'an impè da quels 200 peschs, ma 225, a sun jo milli peschs in nos lej, lura nun esa jo neir uschè nosch scha pigliains ün pêr dapü. Ma lura, ups, zieva be güsta 25 ans sun tuot ils milli peschs davent. Nus vains pes-chò vöd il lej. E sainza peschs nun naschan neir novs. E quei capita pel mumaint cun bgeras resursas che nus vains. Nus nu paschains na be memma bgers peschs, dimpersè dovains eir memma bgera laina e nus laschains ora dapü ajers toxics cu cha füss bun per nossa natüra. Per cho piglier l'exaimpel della butia. Quella füss jo uossa vöda. Ma nos muond nun es be üna butia, dimpersè davos vart sto ün magazin gigantic cun roba per ils prossems tschient ans. Ed uschè pigliains nus uossa simplamaing la roba chi füss in zest ed previssa per indesch u vainch ans. Ma sche fains uschè inavant, em lura nos iffaints u ils iffaints da nos iffaints na be üna butia vöda, dimpersè eir ün magazin vöd. Perquai cha nus vains jo già druvo üna granda part della roba. L'ultima vota che nus vains be druvo tant scu che nossa natüra ans riva da der durant ün an, d'eira ins 50 ans. Daspö il 1970 druvains adüna dapü cu cha nos planet prodüa insomma. Pel mumaint druvains nus in Svizra infra ün an las resursas chi vessen in se da bastar per trais ans. Atgnamain fuss ei overshoot day schon staus avon treis jamnas, mo oder d'in motiv es el uonn staus pli tard che quei ch'ils experts vevan calculau, also per oz. E saveis daco? Perveda corona. Quella crisa ha mussau ch'i fuss eben schon pusseivel da far in pass enavos e da druvar pli paucas resursas. Durant il lockdown, leu nua ch'i era da star a casa, veins per exempel fatg pli paucs viadis e damai che bia firmas han buc pli produciu schi bia, es ei vegniu druvau in toc pli pauc lenna. Ed ascheia vegn spargnau resursas. Co savessens schiagon spargnar resursas? In exempel fuss da miar pli pauc carn. Perveda che in kilo carn drova bia pli bia resursas che per exempel in kilo truffels. La pli gronda part dad in kilo truffels sco era dad in kilo carn ei aua. Sia tonta tocca la 80%, pia in toc dapli che la mesadad. Quei ei tier omisdus tuttina. Mo per producir in kilo carn drovi bia dapli aua che per producir in kilo truffels. Lai mirar daco a sco emprem sils truffels. Sco vus saveis, creschan els truffels sut la tiara. Per che els san crescher, drovan els sulegl ed aua. Tier nus vegnan els truffels al pli bia bugnai dalla plievgia. Ton sche quella bo, ston ins dar aua supplementara cun agid da bischels. Per in kilo truffels drovi tier nus circa 130 liters aua supplementara. Quei ei circa ina bognera plein aua. Per in kilo carn drovi denton rodund 15 milliliters aua, pia circa 84 bogneras plein aua. Mo daco aschi bia? Clar, duront lur veta als animals seit a beiben aua. A sch'ins fa il quen, paia sil kilo carn, lu ei quei denter 150 tochen 200 liters. Quasi ina bognera pleina. Quei ei denton mo la pintga part. La pli gronda part dall'aua drovi buc pels animals direct, mobein per lur nutriment. Per exempel per il pastg. E lez crescha sils praus, tuttina sco'ls truffels. Ed er il pastg drova aua supplementara. Sch'ins quenta sull'entira veta d'in animal, lu drovi radund 10 milliliters, pia circa 61 bogneras plein aua per in kilo carn. Ils animals maian er autras caussas, sco per exempel graun, soja ni raps. Ed er gliez crescha sils ers a drova er aua supplementara. Rodon 6 milliliters aua. A gliez ei rodon jotg bogneras plein aua per in kilo carn. Per producir carn drova pia 84 ga dapli aua che per in kilo truffels, pia bia dapli che per legums. Mintgin da nus sa gia ponderar sez, con bia carn ch'el drova propi sin siu tier. Mo igl uffeci federal per sanadad di che nus Svizzers mien treis ga aschi bia carn sco quei che fuss en sesez bien per nus. E paia ei pli pauca carn buc mo meglier per ambient, mobein er per nossa sanadad. Buc mo la carn ei in problem, mobein insumma la moda sco nus miein. E leu dessi aunc bia schanzas per schaniar nies planet. Mangier es schon qualchosa bello, perché la fain che la trais votas al di almain. Ma che? Ün terz da las mangiativas che nus cumprains o producins in Svizra büttainsa di per di davent. Quista eira natüralmaing be show. Nas vess jo da bütter davent mangiativas, uh. Clop enavos. Ma las cifras, quellas muossan propcha che ün terz da tuot las mangiativas in Svizra vegnan sguazzedas. Per inglais as discuorra eir da food waste. E quai nun es be la cuolpa da butias u usterias. Ün dals puncts principals per quist food waste essans tü ed eu sco consumaints. 28% las mangiativas sguazzedas in Svizra sun pervi cha nus cumprains aint u cuschinains memma bger a chesa e vains lura da bütter davent las mangiativas. Quai sun non enta chi las mangiativas pro persuna per an e na co nu sun quintedas aint pletschas da bananas u cravuosta da chaschöl, dimpersè roba chi's vess propcha pudia mangier. U per formuler oter, quai sun mangiativas illa valur da 620 francs cha nus büttains minch'an pro persuna davent. Che as po fer incunter? Ün simpel punct es sgüra da pruver da planiser las cumpras, vuol dir stübgier che as vuless cuschiner, che drovi per quel ed alura cumprer aint quella roba chi's drova per quel recept. Ün oter punct es, be per ch'üna roba es giò dal datum, nu voul quai dir ch'ella nun es plü buna. Il melder as taidla sü legia ün gust, prova ün'ota e bada lura relativ svelt schi'd es bun u na, perche cha la granda part da las mangiativas as po eir auncha mangier schi sun giò dal datum. Quels sun duos dals puncts principals perche cha las chesamaintas grischunas sguazzan minch'an 19 tonnas mangiativas mangiablas. Ma forsa ün po impü visuel. Quai füssan 747 chars da transport la Viafier retica. La lungezza dal tren gess da San Murezzan fin Spinas. Hey, quels sun 11 kilometers. Ün tren da 11 kilometers plain cun mangiativas mangiablas. E quai sun jo bellas chesamaintas, schi's quinta uossa auncha tiers tuot il sguaz chi ho lö tar la racolta, tar la elavuraziun, la producziun, il transport in butia, tar nus a chesa e la gastronomia. Lura sun quai 70 milli tonnas mangiativas mangiablas già be co tar nus in Grischun. U puder tscho plir nos exaimpel dals chars da transport la Viafier retica, lura cumanzess il tren a San Murezzan, gest tres il Alvra fin a Filisur, plain mangiativas mangiablas. Büttedas davent durant ün an in Grischun. Oje, la tatta veva eba schon raschun, mintga ga che la gieva da mi si to quei che sil tier. E sche vus leis oz aunc saver da pli da Jova Schutei, lu saveis sin battaporta.ch. Il Minisguard ei oz schon puspei alla fin. Hey, quest levi oz mia! Oh Mann, quest ei per mes cornflakes. Figei bien. Tschüss zusammen. Tschüss, tschüss. Hallo, tschüss, con mes cornflakes.